Hallo, ich heiße Trinity Cesar Sevao, ich bin 17 Jahre alt und gehe in der wirtschaftlichen Schule in Bio. Donc moi c'est Camille Zourflou, j'ai 17 ans, je suis à l'école supérieure de commerce à Bienne. Mittlerweile sind wir im zweiten Ausbildungsjahr, was bedeutet, dass wir jetzt ein neues Fach haben und das ist IPT, kurz für integrierte Praxisteile. Dort arbeiten wir mit der Praxisfirma Sedia, die wir heute euch werden präsentieren. Donc quand on arrive en deuxième année d'école supérieure de commerce, on a une deuxième branche, c'est les PPI. Et donc c'est là qu'on gère l'entreprise Sedia et c'est ce qu'on va vous présenter aujourd'hui. Donc c'est une entreprise qui se trouve dans un grand réseau d'entreprises pratiques et en tout il y en a environ 60. On doit souvent communiquer avec d'autres entreprises et ça nous donne une idée de comment c'est dans les vraies entreprises, donc ça nous sensibilise un peu à notre futur. Et on apprend à gérer des appels, des commandes, des factures et d'autres choses comme ça. Et un des points les plus importants à relever, c'est que c'est une entreprise bilingue. Donc il y a des élèves en français et en allemand qui travaillent ensemble pour gérer cette entreprise. Sedia ist, wie schon erwähnt, eine der 60 Praxisfirmen in der Schweiz, wo die Schüler im praktischen Aspekt der kaufmännischen Ausbildung der Wirtschaftsmittelschule ausgebildet werden. Sie steht in Verbindung mit mehreren anderen Praxisfirmen und bereitet die Schüler auf das Leben in einem Unternehmen vor. Sie lernen mit Kunden umzugehen, Rechnungen zu zahlen, Telefonate zu führen und so viel mehr. Außerdem erlangt man durch das Praktische viel Selbstbewusstsein. Sedia, was auf Italienisch Stuhl bedeutet, verkauft verschiedene Bürostühle, Büros und Zubehör wie Pinnwände, Schüsseln und anderes. Donc dans notre entreprise, on a plusieurs produits, par exemple des chaises de bureau, des accessoires, donc des tableaux d'affichage, des boîtes de rangement et d'autres accessoires de ce type, et des bureaux. Im Unternehmen gibt es 4 Abteilungen: Sekretariat, Verkauf, Einkauf und noch Buchhaltung. Nachdem man für 8 Wochen in einer Vierergruppe in einer Abteilung hat gearbeitet, gibt es einen Wechsel. Damit jeder mal Erfahrung bei der jeweiligen Abteilung gesammelt hat und immer die Gruppen gewechselt werden. Donc il y a 4 départements chez Sedia, le secrétariat, les achats, la vente et la comptabilité. Et toutes les 8 semaines, on change de département et on est généralement toujours 4 personnes par groupe. Et c'est jamais les mêmes personnes dans le groupe, donc on change à chaque fois. Das Sekretariat ist zuständig für Korrespondenz mit den anderen Firmen, lesen Mails, führen Telefonate und geben sie weiter, organisieren Veranstaltungen und noch Administration. Im Großen und Ganzen sind wir dort für die Kommunikation zwischen den verschiedenen Abteilungen zuständig und den Praxisfirmen. Au secrétariat, on se charge de la correspondance avec d'autres entreprises, donc on lit les mails, on répond aux appels et puis on se charge de l'administration. En gros, c'est le département qui tient toute la communication entre les autres départements et les autres entreprises du réseau. Et on s'occupe aussi de la planification des événements. Beim Einkauf verwaltet man die Lager vom Unternehmen. Unter dem ist Steuerung, das Organisieren und Überwachung vom Stock zu verstehen. Man macht dort auch Bestellungen. Wenn zum Beispiel der Lager aufgestockt werden muss, wird alles gekauft. Es sind auch noch die Lieferscheine vom Verkauf zu übernehmen, die ausgefüllt und abgespeichert werden müssen und dann zurück am Verkauf geben. Aux achats, on gère le stock, donc s'il augmente ou s'il diminue, on doit noter le changement. C'est aussi là qu'on passe les commandes aux autres entreprises pour acheter leurs produits et on fait les bulletins de livraison pour le département des ventes. Aufgaben der Abteilung Verkauf sind Bestellungen, die wir erhalten, zu erfassen, die Rechnungen zu erstellen und zu versenden, Telefonverkauf zu halten und jetzt neu die gesamte Korrespondenz elektronisch zu führen. En vente, on reçoit les commandes d'achat des entreprises, donc c'est là qu'on fait les factures et on les envoie directement aux clients. On fait aussi des ventes par téléphone, on appelle les clients et on les aide dans leur choix d'articles et après on passe leurs commandes. Et on a commencé à faire de la correspondance en ligne aussi. Bei der Buchhaltung kümmert man sich um die Bezahlung der Rechnungen, Mahnungen sowie die Löhne der Arbeiter. Man verwaltet die Kasse, bedeutet, dass man die Zahlläufe vom Unternehmen kontrolliert. Es ist auch die Bilanz zu bewerten und der Geschäftsleitung zu präsentieren mit Empfehlungen für unternehmerische Entscheidungen. Donc en comptabilité, on s'occupe de payer les factures de nos fournisseurs ou des achats que font l'entreprise. On gère aussi la caisse, donc on note les montants qui sortent ou qui rentrent de la caisse. On prépare et on envoie des lettres de rappel pour les clients qui n'ont pas encore payé.
et finalement on règle les salaires des employés de Sedia. Sedia besitzt auch eine Webseite, wo unsere aktuellen Angebote zu finden sind, sowie generelle Informationen über uns. Sie ist auf 4 Sprachen übersetzt und sehr übersichtlich. Donc on a un site traduit en 4 langues où on trouve les informations générales concernant Sedia. Il y a la boutique en ligne et puis les produits qu'on vend. Donc merci d'avoir regardé notre présentation de Porte Ouverte et on espère que ça vous a plu. Et à bientôt! Wir sind jetzt am Schluss von unserer Präsentation angekommen. Wir hoffen, es hat euch gefallen und hat euch mehr über das Wirtschaft mit der Schule und ihre Praxisfirma Sedia informiert.